tu dia cukui kita sampai di siko datalo denai dihino di cara cua bana den mereka bajuan indah dipandang dirang tua dia candu menambah kasih kabulu cua bana den mereka bajuan indah dipandang dirang tua dia candu menambah kasih kabulu denaiko riak si bangsa indah kata calia kapuak nan balang indah kata dana rang tua dia pembatih kita berdua riak si bangsa indah kata calia kapuak nan balang indah kata dana rang tua dia membatik kita berdua. Apa guna dan batahan jika menyakiti betambah luka dan malangko Allah randa bana diri denai yo dipandang di orang tua di biarlah janji-janji nan kita buat usah bertahan daripada tatakan dan bila karena dia junan lain nan sapadan rila dan rilakan jale kitu nan indah samo tinggi biar den pai mengubuat cinta riak si bangsa indah kata calia kapuak nan balang indah kata danga rang tua dia pembatik kita berdua si bangsa indah kata calia kapuak nan balang indah kata danga rang tua adia pembatik kita berdua apa guna dan batahan jika tak sakiti betambah luka di hinonan malangko dipandang di orang tua di biarlah lebih janji nan kita buat betambah batahan daripada tatakan dindilah karena dia junan lain nang sapadan rila dan rilakan dindilah karena dia junan lain nang sapadan rila dan rilakan